Ih hnoi naaiv วันที่ 13 เดือน 5 2022, yie duqv zipv taux naaiv dangc fu'jien yiem Taiv-Guoqv deic-bung korng laanh deic. Ninh gorngv gouv fungx daaih bun yie. Yie fu faaux gu'nguaaic an jienv bun gu'nguaaic funx nqa'haav hingv muangx orqc. Mienh muoz-doic mbuo liemh nzoih zipv muangx ninh gouv, ninh gorngv duqv kuh muangx nyei oc. Tov laengz zingh mbuo yietc zungv mangc gouv mienh dauh dauh baengh orn. Ih hnyangx naaiv mbuo nyei Nyiemc Yienh hnyangx, 4 hlaax saeng-5 ih hnoi. Yie gorngv diuh loz-hnoi dorn doh naanc gouv bun mienh camv muangx haaix nziaauc. Naaiv loz-hnoi naaiv gorngv dorn doh naanc naaiv haaix camv dauh gorngv nyei oc. Ziex dauh gorngv, gorngv mv baac haiz ganh nyungc deix nyei mv nangc doix. Ih zanc mv diuv ganh diuh oc. Dorn doh naanc mv baac ganh nyungc. Mv diuh gouv naaiv loz-hnoi mv dauh dorn doh naanc ninh cuotv seix daaih 3 hnyangx aeqv, die daic, 6 hnyangx aeqv, maa daic, gan ong gan gux yiem, gan ong gan gux yiem taux naaiv 12 hnyangx buangv 12, 13 hnyangx, ong gux yietc nzuonx seix nzengc aqv. Mv maaih dauh gan naaiv liuz ninh daaih ninh ganh yiem naaiv nzunc hnoi doh naanc, youh lungh ndiev yaac hei horngc lorz nyanc, taux haaix hmuangx bueix haaix, taux mienh nyei gaengh ndaangc hmuangx bueix gaengh ndaangc, taux ndau haaix ndau jauv-hlen hmuangx naaiv bueix wuov jauv-hlen. Hnangv janx gorngv nor mingh lorz fapc tongv nyanc hnangv. Yiem mingh yiem daaih yiem gau buangv naaiv 15, 16 hnyangx aqv, hlo deix aqv. Liuz nor naaic ndau wuov mienh muoz buatc ninh doh naanc, korv-lienh ninh nyei mbuox ninh, Ei, doh naanc dorn aah, meih naaiv lorz nyanc aac, meih kouv haic, meih mingh caux wuov piv nyaav mbuo yiem maah. Piv nyaav mbuo maaih gong zoux camv nyei, meih caux piv nyaav mbuo yiem nyei, aengx haih lorz duqv nyanc aac. Liouc mv mingh. Mbuo mienh naaiv se ba'laqc jomc se nyaiv oc, nyaiv mienh maaih mienh nyaiv mingh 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 lorz aqv. Liuz nor naaic, yiem gau camv hnoi lauh aqv, liuz maaih dauh mienh heuc A'mbun nor, buatc ninh korv-lienh ninh, Aav, meih doh naanc haic, meih maiv lorz duqv nyungc nyanc, haaix zoux nyungc meih gan piv nyaav mbuo niaa. Piv nyaav mbuo, ninh mbuo maaih gong camv nyei, lorz duqv mienh zoux aqv. Ninh gorngv ninh nyaiv mingh, haiz mv oix mingh nyaiv mingh. Ih hnoi A'mbun mbuox ninh, Aav, nyaiv nyungc naaic, ih dorn maiv mingh. Daaih A'mbun ziouc dorh jienv ninh mingh. Dorh jienv mingh gau buangh, dorh mingh buangh piv nyaav. Buangh piv nyaav, mbuox piv nyaav, Mv dauh doh naanc dorn naaiv ninh maiv gong zoux, lorz mv duqv nyanc. Ninh daaih lorz gong zoux. Gaux meih piv nyaav meih maaih hnyouv gong, nongc ninh yiem naaic, bun ninh tengx zoux hnyouv gong fai. Ninh piv nyaav gorngv, Yie haaix nyungc gong maaih mienh zoux nzengc aqv. Wuov ndiev maaih qongx lingh, ndiev maaih qongx lingh nor, maiv mienh tengx mangc. Gorngv yiem duqv naaic, zingx yiem qongx mangc qongx lingh hnangv. Ninh ziouc hnamv hnamv, gorngv meih nqemh ndoqc lorh naaic, caux yiem tengx mangc qongx lingh go deix nyei. Ninh hnamv hnamv, Mbuo doh naanc mienh, mbuo haaix dauh yiem jiex naaic gamh nziex nyei, dangv hlo yiem guenx lomh ndiev daaih, yiem dauh doh naanc mienh yiem guenx oc. Ninh gorngv, Aav, mingh se mingh, laengz yiem. Piv nyaav binc ga'naaiv caux jienv dorh jienv mingh. Mingh taux ndiev lingh liuh mingh aqv. Yiem naaiv lingh liuh, taux ninh mangc lingh, fioux lingh miev lo haaix, fioux naaic lingh liuh lo haaix. Yiem jienv aqv, bun ninh bou fungx hnaangx mingh bun nyanc, hnoi-hnoi fungx hnaangx bun ninh nyanc. Yietc hnoi i hnoi fungx mingh. Fungx gau lauh daaih naaic, piv nyaav bou yaac hnyouv maiv benx. Ninh mbuo fungx hnaangx kungx dorh nduov hnaangx-sox mingh bun ninh nyanc hnangv. Dorh hnaangx-sox, lai-sox mv benx nyanc nyungc, fungx mingh bun dauh dorn doh naanc nyanc. Piv nyaav nyei nouh naaic hnyouv waaic aqv. Ninh daaih zueiz mv benx nyanc, ziouc daaih nzutv jienv jiu normh mbuo. Nzutv jiu normh mbuo, ndorm sin nziouv nzutv jiu normh mbuo, mbuo jienv aqv. Wuov nyei jiu normh lauz, Lauz nzuonx ndaang congx ga'ndoqv cuotv. Naaiv se lungh ndorm nziouv naaiv nziaaux cuotv maengx oc, ndoqv naaiv. Gorngv lungh muonz zanc naaiv dingh aanx nziaaux bieqc maengx. Nziaaux buonc cuotv ndiev, meix nyangv ngaam yiem ndiev. Haiz ndaang, meix nyangv ngaam naaic, gorngv se gouv mienv. Haiz ndaang naaic gan jienv naaic ndoqv bieqc, bieqc gau taux jiex buatc dauh piv noic, o, taux dauh nyei wuov, ลูกกำพร้า yiem naaic, dorn doh naanc naaic. M'dauh meix nyangv ngaam naaic, gan ndoqv bieqc taux naaic buatc dauh dorn doh naanc naaic, mbuoh ninh nyei hnaangx, hnaangx lauz daaih zueiz nyei. O, meih dauh fu'jueiv meih naaic za'hnyungv naaiv, meih nyanc hnyungv nduqc naaic ndaangc. Dauh doh naanc dorn mbuox ninh, maiv hnyungv lorqc. Naaiv yie nduov wuov, piv nyaav mbuo nyei nouh aeqv, hnyouv mv benx aeqv, dorh nduov wuov nyei hnaangx-sox lai-sox daaih bun nyanc. Yie nyanc mv duqv. Yie zorqv zinh norm nzutv jienv mbuo gauh normh lauz. Ninh mv zeiz hnyungv ndaang lorqc, maiv hnyungv ndaang lorqc naaiv. Dauh meix nyangv ngaam mangc mangc, ei, korv-lienh haic meih niaa, meih ziex nyungc maiv nyanc, dorh hnaangx-sox lai-sox bun meih nyanc. Zorqv diuh mba'biei, baeng diuh mba'biei bun jienv ninh zoux orv-hlaang. Mbuox ninh, meih oix nyanc orv daaih naaiv mingh zaeng, dorh diuh biei mingh zaeng, benx orv-hlaang zaeng. Meih zaeng hnyungv gorngv oix longc hnyungv, meih gorngv hlopv hnyungv, duqv hnyungv oc. Meih zaeng nyei, meih gorngv oix longc hnyungv, meih gorngv meih hlopv hnyungv naaic, ninh hlopv jienv aqv. Gorngv liuz ninh ziouc, meix nyangv ngaam nzuonx mingh hmuangx deix. Ninh ziouc dorh jienv diuh hlaang faaux qiex maengx wuov lingh dauh mingh zaeng jienv. Zaeng jienv deix ndorm mingh mangc, buatc nzitv mi'aqv. Nzitv mingh buatc mv hlopv hnyungv, hlopv mv zuqc hnyungv. Mv buatc mv duqv ninh nzuonx daaih. Nzuonx daaih liuz da'nyeic muonz liuz zorqv daaih, dorh jienv suiv faaux deix qiex maengx lingh hlen, qiex maengx lingh dauh nyei dorngx mingh zaeng jienv. Deix ndorm mingh mangc, taux wuov mangc buatc nzitv mi'aqv, yaac buatc mv hlopv duqv zuqc hnyungv. Ninh aengx nzuonx daaih, nzuonx daaih liuz ziouc buo muonz muonz aengx mingh zaeng jienv. Zaeng jienv buo ndorm wuov ndorm aqv, mingh taux yaac buatc mv hlopv hnyungv, nzitv mi'aqv, yaac buatc mv hlopv mv zuqc hnyungv. Buo ndorm nzuonx daaih hlang nzuonx daaih. Daaih hlang nzuonx daaih naaic, meix nyangv ngaam yaac taux aqv, daaih mangc ninh, buo ndorm meix nyangv ngaam daaih mangc ninh. Doh naanc dorn naaic, meih duqv nyungc nyanc aqv? Duqv nyungc nyanc nyei, buatc mv hlopv hnyungv. Zaeng nyei buatc nzitv mingh, zaeng buatc nzitv buatc mv hlopv hnyungv. Buatc hnangv mienv jiuv nor, mv duqv mienv jiuv mv bei. Ninh ziouc hnangv nor gorngv mbuox naaic meix nyangv ngaam. Meix nyangv ngaam maiv mbuox ninh, nyungc diuc nzunc maaih gorngv meih zaeng mienv oc. Diuc nzunc meih zaeng mienv. Hitv nor meix nyangv ngaam nzuonx mingh ziouc hmuangx deix naaic duqv ninh zaeng jienv. Nzunc hnoi ninh gorngv ninh zaeng mienv aqv. Zaeng mienv naaic deix ndorm ziouc mingh taux buatc, o, nzitv mingh buatc hlopv jienv piv noic. Hlopv piv noic naaic, o, nzunc hnoi zaeng camv hnoi duqv mienv se nyanc mienv loh. Ndau piv noic naaic benx fin-mienh aqv oc. Tov tin tov deic nyei, tov ninh mv dungx nyanc, ninh mv oix daic, mv oix nyanc, mv oix bun ninh nyanc. Ninh laengz zoux youz tengx daaih, zoux youz tengx piv wuov, duqv กำพร้า zoux youz hnangv, ninh mv oix daic. Laengz gan ninh yietc seix mienh, maaih hnyouv ninh tengx. Gorngv gorngv gau naaic, m'dauh dorn doh naanc yaac bungx ninh mingh, caux jienv ninh domh nzoih yiem deix i muoz, dorh daaih zoux ninh youz caux yiem jienv aqv. Yiem jienv liuz naaic, mv duqv nyungc nyanc aengx da'nyeic ndorm, ninh aengx dorh jienv hlaang fai qiex maengx lingh dauh mingh qiex maengx zaeng jienv. Mv duqv nyungc nyanc lauh, zaeng nyungc ganh, zaeng jienv. Deix ndorm taux buatc hlopv daaih nduov jaux. Hlopv daaih nduov jaux ziouc gorngv waac nyei benx fin-mienh ziouc mv duqv zien nduov jaux. O, nzunc hnoi duqv nduov jaux ziouc nyanc nduov jaux nor, zaeng duqv lauh haic, ngorc lauh haic. Maaih jaux tov tin tov deic nyei, ninh mv oix daic, mv dungx nyanc ninh. Hoz hnoi gorngv meih haih maaih nyungc ni, oix zuqc qiemx zuqc lorz yie, zuqc tengx meih, yie daaih zuqc tengx meih. Tov fai mv dungx nyanc ninh hnangv. Ninh ziouc hnamv hnamv bungx aqv, zorqv nduov jaux bungx aqv. Bungx mingh nzuonx daaih, da'faam muonz, da'faam ndorm, da'faam muonz ninh ziouc mingh. Ei, zaeng gau ndau yaac zaeng fatv naaiv nziex maiv nyungc. Wuov mingh zaeng huaav lingh gorqv huaav, maaih deix gemh nyei dorngx. Zaeng nyei mangc gaax haih duqv nyungc orv hlo daaih fai. Ninh ziouc mingh zaeng jienv. Nzuonx daaih ninh diex lorm taux mangc, o, hlopv jienv domh nda'maauh. Hlopv domh nda'maauh, yo, nzunc hnoi duqv nda'maauh nyanc nda'maauh loh, ga'sie camv hnoi hnangv duqv nyanc hnyouv ngorc lauh aqv. Nda'maauh ziouc mv zeiz zien nda'maauh, fin-mienh haih gorngv waac nyei. O, tov pin oc, tov meih mv dungx nyanc yie oc. Tov dorn naaic meih mv dungx nyanc yie, yie laengz tengx meih. Hoz hnoi mangc hnyouv meih oix zuqc qiemx longc yie wuov, zuqc tengx meih, meih gunv heuc yie, gunv mbuox yie. Tov gau naaic ih hnoi ninh yaac haiz korv-lienh nyei, ninh mv nyanc, bungx aqv. Bungx mingh. Da'jienv hlang nzuonx daaih naaic ziouc, aav, yiem mbuo yaac zaeng camv, zaeng jiex mbienx camv muonz camv hnoi aqv, zaeng mv duqv nyanc. Mingh zaeng ndoqv gaax, haih zaeng, zaeng gau mbiauz, haih duqv mbiauz nyanc fai. Nziepc bieqc qiex ndoqc nyuonh, mingh zaeng qiex ndoqc nyuonh. Zaeng nyei qiex ndoqc nyuonh. Diex ndorm taux buatc hlopv jienv wuom-zangx. Hlopv daaih wuom-zangx nor, yo, nzunc hnoi duqv wuom-zangx, nyanc wuom-zangx aqv loh. Zaeng duqv lauh haic, ngorc lauh haic, mv duqv nyungc nyanc. Dauh zaangc wuom-zangx benx jiu-hungh nyei, benx fin-mienh aqv, hiuv waac nyei. Tov duqv kamv-paa mv dungx nyanc yie. Tov tin tov deic nyei baaix, tov ninh maiv guangc. Ninh daaih gorngv ninh nyanc naaiv, ninh oix zuqc nyanc naaiv, ninh zaeng lauh haic, jiex mbienx zaeng lauh haic, mv duqv nyanc, zaeng taux ndoqv naaiv ninh duqv hnyouv se nyanc hnyouv aqv, zuqc nyanc naaiv. Gorngv gau mba'noi horh dauh zaangc wuom, za'naaic baeng maengx nyaah bun ninh, baeng maengx ninh nyei nyangc ngau, mbiaauc bung nyangc ngau baeng bun ninh, ninh daaih bungx guangc, mv nyanc liuz bungx guangc liuz daaih jienv nyangc ngau nzuonx daaih. Daaih ngau nzuonx jienv njongh gorn liuz aqv, mv duqv hnyouv nyanc aqv. Nor zoux laaix yiem yiem nyei, dorh jienv hlang mingh zaeng gaax nda'maenh nduqc kuv hnangv. Mingh zaeng gaax nda'maenh nduqc kuv duqv mbiauz nyei fai? Aengx dorh mingh zaeng nduqc kuv. Zaeng jienv nduqc kuv naaic, diex ndorm mingh taux buatc hlopv jienv jiu-hungh. Hlopv jienv jiu-hungh nor, o, nzunc hnoi duqv jiu-hungh se nyanc jiu-hungh loh. Zaeng gau lauh haic, ngorc lauh haic, nyungc yaac mv duqv nyanc. Duqv jiu-hungh nyanc jiu-hungh aqv, mv benx hnyouv aqv, nyanc jiu-hungh aqv. Jiu-hungh tov din tov deic nyei, o, meih dorn doh naanc, meih doh naanc mienh mv dungx nyanc yie. Yie hoz hnoi mingh hingv maaih hnyouv meih gengh zuqc qiemx zuqc longc yie wuov. Yie gunv heuc yie, gunv mbuox yie, yie tengx nzengc meih, tengx duqv hnyouv mbuo tengx duqv meih nzengc. Gorngv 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 gau tov ga'naaiv nyei, mv nyanc. Hnamv zuqc mbuo doh naanc mienh maah, mienh tov mbuo zuqc guangc. Guangc mingh, bungx aqv, bungx jiu-hungh aqv. Bungx jiu-hungh ninh ziouc nzuonx daaih, ninh caux jienv pin noic i muoz yiem naaic lingh liuh, mv duqv hnyouv nyanc aqv. Yiem naaic, lungh hnoi mv zoux gong, lungh muonz daaih bueix naaic liuh. Zoux gau ninh ziouc mingh zoux gong mi'aqv. Naaic diuh naaic dauh zaangh nyaah naaic, se benx ninh bun ninh nyei sieqv, dauh zangx bun ninh nyei sieqv, jiu-hungh sieqv. Dauh jiu-hungh naaiv bun ninh nyei sieqv wuov dauh doh naanc dorn aqv. Ninh baeng zaangh nyaah bun, bun ninh sieqv aqv. Dorh jienv nzuonx mingh guangc biauv njongh gorn. Yie mbuo mingh zoux gong mingh naaic, ei, nzuonx taux biauv mbatc, biauv puotv njang nzengc, laih hnaangx, zouv nzoih, orv diuv mbenc nzoih bun ninh mbuo nyanc. Ei, naaiv gengh haaix dauh hnyouv ndongc naaiv nongx ni, daaih tengx mbuo ndongc naaiv nongx oc. Hnamv cuotv naaiv liuz, nyanc liuz, bueix njormh, diex ndorm mingh ndiangx aqv. Mingh ndiangx mingh zoux gong hmuangx nzuonx daaih, daaih buatc hnangv naaiv, biauv puotv njang nzengc, zouv laih zouv hnaangx an nzoih bun ninh mbuo nyanc. Aav, hiuv duqv haaix dauh aqv. Laengz zingh mienh muoz doic haaix dauh duqv fioux duqv zoux bun ninh mbuo nyanc sin daaih laengz zingh. Gorngv liuz ninh mbuo da'faam ndorm, da'faam ndorm aqv, ninh mbuo aengx mingh zoux gong aqv. Ih hnoi Lungh Kamv Paa mbuox Pin Noic mbuox ninh youz, Meih mingh jiex ndeic zoux gong oc. Yie mingh dangh da'nqaang mangc gaax haaix dauh, mangc gaax zoux hnyungv haaix dauh zouv naaiv hnaangx bun nyanc. Mbuox liuz naaiv ziouc diex ndorm aqv. Lungh Kamv Paa cuotv domh jauv mingh, mingh mv lauh da'nqaang bieqc bingx jienv mangc orqc. Maaih wuov Pin Noic mingh zoux gong. Daaih bingx jienv mangc, o, hitv dangh ninh mbuo mingh ndiangx mingh lauh deix hietc nduov norm ziouc buatc Haiz naaic zaangc nyaah mbui nyei. Haiz zaangc nyaah mbui ga'laeng, ga'laeng nyei mbui naaic, zaangc nyaah mbui daaih zuqc buatc muoz dangh cuotv dauh ga'naaiv daaih. Mbong mbong wuov, mbong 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 cuotv daaih za'gengh benx yietc dauh sieqv nzueic nzueic yaangh yaangh wuov. Cuotv daaih nzueic zorqv ninh mbuo nyei ndau puotv njang nzengc, puotv nzengc, fioux nzengc biauv liuz, ninh daaih zaqc sou ninh, lui sou ninh houx, lomh se ndiev, lomh nda'zinh ndiev, ndau nzepv ndiev, lomh lomh duqv mbiauz duqv gaengv, duqv hmei duqv nzauv, laaih zouv, laaih zouv hnaangx zouv daaih bun ninh nyanc, zouv nzoih mbenc nzoih liuz, aengx bieqc norm zaangc nyaah aqv. Bieqc zaangc nyaah aqv. O, nzunc hiuv duqv norm zaangc nyaah tengx ninh mbuo ziepc diuh hnoi diuh muonz ziepc caangh ziangx, mbuox ziangx wuov nyei wuov Pi Noic, mbuox ziangx ninh gorx, dorn naanc dorn aqv. Njang ndorm naaic mbuo mingh ndiangx, mbuo mingh ndiangx mbuo mv mingh aqv. Mbuo mingh dangh liuz da'nqaang nzuonx zuov jienv. Gorngv buatc ninh cuotv daaih lorh naaic, aa gorx, meih tiux mingh qam jienv ninh oc. Yie zorqv zaangc nyaah bingx. Gorngv ziangx, deix ndorm mingh ndeic mv mingh, gorngv taux mingh ndeic mv mingh aqv. Mingh dangh da'nqaang nzuonx zuov jienv mangc, zuov daaih haiz da'laeng, da'laeng mbui, mbui daaih baengx baengx cuotv daaih mbong mbong beic dauh sieqv, yaangh yaangh nzueic nzueic. Naaic dauh doh naanc dorn tiuv mingh qam jienv. Pi Noic ziouc mingh zorqv zaangc nyaah bingx. Zorqv zaangc nyaah bingx mingh, o, ndiev hnoi zuqc caux ninh mbuo yiem loh. Ninh jangx maiv dorngx bieqc oc. Maiv dorngx bieqc zuqc caux ninh mbuo yiem aqv nzunc hnoi, yiem jienv. Aav, ninh aeqv, fin-mienh, ninh mv haih nor yiem, yiem mv duqv. Ziouc mbuox ninh die, mbuox ninh maa mbuo, wuonc jiem wuonc nyaanh ceix biauv ni, ceix jiem dorngx waac uv. Yietc hnoi yietc muonz nyei njunh tin njunh deic nyei zeix cuotv jiem dorngx waac uv, zeix longc jiem, longc nyaanh zoux hnangv. Zoux daaih ga'sie jiem dorngx waac uv, nzangc tin nzangc deic ndongc haaix nzueic njaaux njaaux, biqv zaangc aeqv. Ninh mbuo gorngv, domh dorngx waac uv nzueic gau, domh biauv njaaux njaaux wuov, daic dorngh orn zaangc mbaih jien eiv, jiem tipv linh kuaah aengv mienz winh. Se kuh yiem gau, nzueic gau, ninh yiem jienv aqv. Hitv hnoi Pi Nyaav nyei dorn-jueiv aqv, nouh gauh beic aqv, duqv juqv siec hnoi aqv, mv fungx hnaangx mingh bun mbuo nyanc, bun dauh Pi Noic nyanc aqv. Liuz aeqv, Pi Nyaav gorngv, O, mbuo lauh haic, mv fungx hnaangx mingh bun dauh ga'naaiv waaic nyanc naaiv daic nyei saah, hnyouv siev daic nyei saah. Mbuo mingh mangc gaax ninh. Gorngv liuz naaic, ninh nouh ziouc daaih jienv hnaangx mingh. Mingh taux wuov, o, buatc nduov biauv se jiem dorngx waac uv nzangc nzangc njiec njiec, nyanc mv hingh hopv mv hingh, gauh longx jiex Pi Nyaav nyei biauv. Yie mbuo mangc aqv, mangc mingh mangc daaih, mangc mangc za'naaic hmuangx, mv nzuonx aqv, za'naaic caux Pi Noic nyei naaic aqv, caux jienv doh naanc dorn nyei naaic aqv, mv nzuonx aqv. Aav, biauv Pi Nyaav mbuo mangc yietc muonz mv buatc, mv buatc nzuonx. Deix ndorm aengx cai dauh mingh, cai dauh mingh taux wuov mingh, aengx dorh jienv hnaangx taux mingh mangc dongh naaic, buatc biauv nzueic gau, longx gau, dorngx kuh yiem gau, maaih nyanc maaih hopv duqv gau, longx jiex Pi Nyaav nyei yiem, mangc mangc gau maiv nzuonx aqv. Daaih caux jienv dorn doh naanc maiv nyei naaic aqv, mv nzuonx aqv. Liuz aengx da'faam ndorm, aengx bun dauh mingh. Mbuo mingh mangc gaax naaic haaix dauh. Mingh yaac mv nzuonx, dauh mingh nzuonx, mingh dauh mangc gaax, mingh dauh. Mingh taux wuov buatc biauv njiec njiec, nyanc hopv jauv longx gau, gauh longx jiex, gauh nzueic jiex, gauh kuh yiem jiex Pi Nyaav nyei dorngx. Mangc mangc daaih maiv nzuonx aqv. Daaih caux Pi Noic mbuo nyei naaic aqv, caux wuov nduqc Kamv-Paa nyei naaic aqv, mv nzuonx aqv. Liuz naaic, biei ndorm wuov ndorm, Pi Nyaav ziouc, Haih, hnangv fungc nor mingh dauh mv nzuonx, mingh dauh mv nzuonx zoux hnyungx? Mbuo mbenc nyei maaz daaih bun yie geh jienv mingh mangc gaax zoux hnyouv naaiv hnangv nor. Hitv hnoi, nduov ziouc mbenc maaz, zorng maaz bun ninh geh jienv. Se taux ninh mangc, o, buatc ninh lingh liuh, mv zeiz zinh ndaangc lingh liuh nor, jiem dorngx waac oqv, biauv njiec njiec se longx gau. Ninh mangc gau zungv haih nzuonx, ninh Pi Nyaav zungv haih nzuonx aqv, yie nziaauc mangc mangc. O, se buatc longx gau, dauh auv yaac benx Jauv Hungh sieqv heuc, ninh mbuo heuc Naang Ngaav, Naang Ngaav, Jauv Hungh sieqv, yaac Naang Ngaav, Zaangc Nyaah sieqv. Daaih nzueic gau, ninh ziouc taux naaiv mangc korv-fiqv dauh loh. Dauh pi-nyaav korv-fiqv dauh, doh naanc dorn nyei auv mangc korv-fiqv nzuonx. Hnyouv daaih mv henh loh, daav zeiz nzunc jeiz longc dauh auv naaiv nyei. Ziouc nzuonx, nzuonx mingh aqv, ziouc yiem biauv duqv i buo hnoi, ziouc bun mienh mingh mbuox wuov nyei doh naanc dorn, mbuox ninh, dorn gorngv-diex, gorngv-diex borngz jaax. Gorngv hoz hnoi borngz gau, nyei suei lorh naaic se baengc jaiv baengc liuz. Gorngv ninh nyei suei lorh naaic, ninh zuqc bun auv yie longc. Hnangv nor gorngv, bun ninh nouh gau beiz mv tov mbuox. Mbuox naaic nyei wuov Luv Kamv Paa jiex doh naanc. Pi-nyaav gorngv haic meih dorh jiex gorngv-diex caux ninh borngz jaax. Gorngv borngz gau, ninh nyei suei lorh naaic se baengc jaiv baengc liuz aqv. Gorngv borngz gau meih nyei suei naaic, bun meih auv, zuqc bun meih auv ninh longc. Ninh aav, nor zoux zungv yiem jai mv yungz, haaix dauh maaih jai, maaih gorngv-diex ziouc borngz jaax mv maaih lorqc. Naaic daaih pi-noic hiuv, pi-noic se benx mienv aqv. Hnangv ni a'gorx meih nyei maaih jaaux ni, zinh ndaangc meih maaih jaaux ni, ndaengx tengx meih mv zeiz. Meih zeiz heuc ninh cuotv daaih mangc gaax ninh tengx meih mv duqv mborqc. Yie naaiv ziouc ninh ziouc aav hnamv liuz maiv daaih gemh heuc nduov jaux, heuc nduov jaux cuotv daaih mangc. Cuotv daaih, cuotv daaih jaux, cuotv daaih ziouc naaic nduov jaux, zoux hnyungv. Nduov jaux naaic ninh zoux hnyungv, O, ih zanc maaih sic aqv. Liuz wuov pi-nyaav oix heuc yie dorh gorngv-diex mingh caux ninh nyei borngz jaax, yie mv maaih jai. Naaic gaax maaih jaux meih benx jai duqv nyei fai? Meih huv sin naaic huaax benx jai duqv nyei fai? O, duqv, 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 mv benx hnyouv lorqc, yie tengx duqv nyei. Gorngv ninh ziouc gengh guinh guinh ninh sin nzengc, benx nor jiex gorngv-diex nzox nzox. Benx gorngv-diex nzox nzox taux jienv mingh lorqc, hlopv jienv mingh lorqc. Hlopv taux jiex pi-nyaav mingh. Pi-nyaav nyei sin hlen mienh naaiv mbiouh mbiouh nzangh nzangh nyei. Aa yo, dauh dorn doh naanc naaic jai wuov gengh se hnangv nor borngz duqv pi-nyaav nyei hingh. Maiv dungx daaih borngz aqv, ziang naaic bun auv ninh longc gauh longx jiex hnangv. Borngz borngz mangc jienv daaih zoux mv hingh nyei. Mangc gaax meih nyei jai caux ninh jai naaic hnangv nor fih hnangv aqv. Ninh nyei ndongc haaix longx, meih nyei ndongc haaix longx, ninh nzimh joux nzimh naic nyei, haih baav buoz-ndoqv nyei meih nyei. Hnangv nor haih zoux cuotv hnyouv naaic. Gorngv ninh hnamv hnamv ei ninh, ih hnoi ninh hnamv hnamv ei, mbuo gorngv yietc seix mienh gorngv bun auv mienh longc, mv haih bun longc mv duqv. Borngz hnangv, borngz gau hingh se hingh, mv hingh se hnangv fungc zoux, bun auv longc se binc bun aqv. Ih hnoi ziouc zorqv nzoih zorng-zengx sung nzoih buoz hnangv janx gorngv สัญญา oc. Zorqv nzoih zorng-zengx sung nzoih buoz ninh, borngz aqv, nyei bun borngz aqv. Se gorngv borngz gau, gorngv pi-nyaav nyei suei lorh naaic baengc jaiv baengc liuz oc. Gorngv meih nyei suei lorh naaic zuqc bun auv ninh longc, bun pi-nyaav longc. Naaic zinh daaih hnangv naaic, mv haih fungc zoux ni, ninh doh naanc mienh oc. Borngz aqv, naaiv bung mbic borngz loh, mbic mborqc, mbic mborqc nyei borngz aqv. Deix dangh zinh naaic, mborqc mborqc dangh zinh naaic, pi-nyaav nyei gorngv-diex daic mi'aqv. Mbuo hnamv gaax ndongc maaih jaux caux gorngv-diex naaic hnyouv gauh henv. Borngz dangh zinh naaic daic mi'aqv. Aa, haaix nor zoux daic mingh. Pi-nyaav hnangv nor gorngv, ninh sin hlen mienh ndutc ndutc mangc jienv, nzuonx aqv. Daaih jienv nzuonx aqv. Daaih gorngv-diex nzuonx bungx, ndongc maaih jaux fu'jueiv lomh aqv. Ga'naaiv sung aqv nor, yiem i hnoi, aengx bun ninh nyei bou, bun ninh nouh mingh taux mingh mbuox ninh, O, pi-nyaav gorngv meih dorh ngongh mingh caux ninh borngz jaax. Gorngv borngz gau lorh naaic, ninh nyei suei lorh naaic, zinh naaic baengc jaiv baengc liuz aqv. Gorngv meih nyei ngongh suei lorh naaic, zuqc bun auv ninh longc. O, yie zuqc ndau maaih ngongh laeh, nduoh doic mv yungz ngongh mienh, ndau maaih ngongh, maiv ngongh lorqc, maiv ngongh se borngz jaax lorqc. Pi-noic mbuox ninh gorx aqv, Meih nyei domh nda'maauh wuov ni, meih domh nda'maauh wuov, zinh ndaangc ninh laengz ziangx tengx meih ni, meih za'gengh mangc gaax ninh mborqc cuotv daaih tengx duqv mv duqv oc. Ninh ziouc cuotv lingh gorqv mingh heuc domh nda'maauh zuqc suov cuotv daaih oc. Cuotv daaih naaic gaax, Kamv-paa meih maaih hnyouv. O, yie maaih naanc aqv. Wuov pi-nyaav gorngv mbuox yie lorz ngongh caux ninh borngz jaax. Gorngv borngz gau ninh nyei ngongh suei lorh naaic baengc jaiv baengc liuz aqv. Gorngv nyei suei lorh naaic zuqc bun auv ninh longc nor. Naaic gaax, wuov domh nda'maauh, meih sin naaic benx ngongh nyei sin benx duqv mv duqv nor. Nda'maauh gorngv, O, benx duqv, benx duqv, mv benx hnyouv. tengx duqv nyei. Gorngv ninh ziouc suv, suv nyei guinh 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 ziouc naaic benx, benx nyei daaih benx dauh ngongh, jorngh kuangx kuangx zaangc zaangc ziouc ken nyei cuotv daaih oc. Cuotv daaih ninh ziouc nyanc baac lungh ndorm maiv ken jienv mingh aqv. Ken jienv mingh taux jiex Piev Nyangv mingh biauv mi'aqv. Piev Nyangv nyei se ngongh naaic ngongh jorng mbuo longc nzuqc fietv nzoih se nziaamv nziaamv haih baqv buoz-ndoqv nyei. Taux wuov ninh nyei nda'maauh benx daaih camv daaih mv daaih nzueic lorqc, mv ndongc zien ngongh nzueic mv baac lorqc. Liuz naaiv mienh camv daaih mbiouh mbiouh nyei, se luv kamv-paam naaic se korv-lienh dingc meih loh. Maaih naaic ngongh hnangv borngz Piev Nyangv nyei hingv, mangc gaax Piev Nyangv nyei, zaangc zaangc jorngh limh limh. Meih nyei hnangv borngz duqv hingv. Se naaic buangv ninh longc aqv, mv dungx borngz aqv, borngz borngz daaih suei. Se naaic buangv longc ga'longx jiex hnangv. Ninh hnamv hnamv, mv bun, auv longc haiv bun yaac longc mv duqv. Borngz hnangv, borngz liuz suei za'gengh bun longc haiv fungc zoux aqv. Hitv hnoi zanc nyaa ziangx oc, ziex dauh zorng-zengx. Loz hnoi ninh mbuo heuc ziex dauh zorng-zengx, mbuo domh yiem hlen mienh gorngv nzoih, sung nzoih buoz oc. Hoz hnoi gorngv borngz gau, Piev Nyangv nyei suei lorh naaic baengc jaiv baengc liuz oc. Gorngv luv kamv-paa, doh naanc dorn meih nyei suei lorh naaic, zuqc bun auv Piev Nyangv nongx. Dongh longx hnangv naaic gorngv ziangx njiec die nzengc daaih liuz, borngz aqv. Borngz mingh borngz daaih borngz dangh, Piev Nyangv ngongh daic mi'aqv. Nda'maauh caux ngongh naaiv corc nda'maauh ga'henv deix lorqc. Daic mingh haiv fungc zoux aqv. Daic mingh haaix nor, da'zuangx mienh mangc jienv daic ninh haaix nor zoux. Nzuonx aqv. Aengx ken jienv ninh ngongh nzuonx aqv. Ken ngongh nzuonx ndiev ndingh mingh zorqv bungx bieqc lomc mi'aqv. Ninh nda'maauh bungx bieqc lomc mi'aqv. Aengx daaih yiem ga'naaiv gorngv liuz aqv, maiv nyungc. Yiem, aengx buatc bun mienh taux daaih mbuox dauh doh naanc dorn, O, Piev Nyangv gorngv mbuox dorh zangx mingh caux ninh borngz. Dorh zangx mingh caux ninh borngz jaax. Gorngv borngz gau ninh zangx suei naaic, se baengc jaiv baengc liuz gorngv meih nyei suei naaic bun auv ninh nongc. O yo, yie haaix dauh maaih zangx laeh? Yie mv uix zangx, nduqc dauh maiv zangx, yie nor uix zangx, maaih hnyouv zangx caux ninh borngz jaax. Piev Noic daaih benx mienv nyei hiuv oc. Ni zinh ndaangc meih zaangh wuom ong-daa ni, naaic se benx ninh ong-daa ninh zorqv maengx zangx bun dauh lov nongc, maengx zangx nyaah naaic benx ninh mbuo heuc naang ngaanv, naang ngaanv. Naaic dauh zangx zinh ndaangc ninh hlopv gau mv zorqv mv nyanc naaic se ninh bun norm zangx nyaah bun dauh sieqv, dauh lov nongc aqv. Meih ong-daa ni, mbuox ninh tengx meih duqv nyei zaah naaic gaax ninh. Ninh ziouc mingh jiex ndoqc nyuonh heuc ninh ong-daa wuom zoux, zoux cuotv daaih. Cuotv daaih liuz naaic, maaih nduqc maengx nyaah hlo nzunc naaic, naaic gaax ninh zoux nyungc, duqv kamv-paa zoux nyungc. O, maiv hnyouv lorqc. Wuov ndau aac, mv zeiz maaih hnyouv, maiv hnyouv lorqc, maaih wuov yie zinh ndaangc ih zanc Piev Nyangv gorngv mbuox yie, Piev Nyangv gorngv mbuox yie ndau wuov, dorh nyei zangx caux ninh borngz jaax. Borngz gau, gorngv ninh nyei suei lorh naaic se hieh, se naaic baengc jaiv baengc liuz aqv. Gorngv nyei suei lorh ninh zuqc bun auv ninh nongc, zuqc bun naang ngaanv ninh nongc. Naaic gaax, dauh zaangh wuom maaih benx heix dieh borngz duqv nyei fai? Ninh ong-daa zaangh wuom mbuox, O, duqv, duqv, mv benx nyungc lorqc, benx nyungc, zoux duqv nyei, borngz duqv nyei. Ninh ziouc zorqv zaangh wuom ken jienv nzuonx oc. Ken jienv nzuonx daaih lorqc naaic, za'naaic maaih nduqc maengx nyaah hnangv nzunc naaic, maaih maengx baeng bun ninh laangh aqv. Maaih nduqc maengx nyaah hnangv nzunc nyanc liuz hnaangx, ken jienv zaangh mingh. Ken jienv zaangh mingh. Ken jienv zaangh mingh. Taux jiex, o, zaangh nduqc maengx nyaah hnangv. Piev Nyangv zaangh ga'zeh mbunh mbunh hlo gau liuz, zuangx mienh daaih mbiouh mbiouh nyei aqv. Meih ga'zeh mv dungx borngz aqv. Borngz borngz mangc jienv borngz hingh. Piev Nyangv nyei, Piev Nyangv zaangh ndongc haaix mangc ga'naaiv meih nyei ndongc haaix nor, nduqc maengx nyaah hnangv borngz daaih ninh hingh. Dungx borngz aqv. Borngz borngz maiv hingh, za'naaic borngz ninh nongc ga'longx jiex hnangv. Mbiouh mbiouh nyei jatv ninh loh. Gorngv ninh mbeix buoz mbeix zaux jatv ninh, ninh za'naaic bun nongc. Ninh hnamv hnamv, haih bun nongc. Mbuo nyei auv naaic haih bun mienh nongc. Borngz hnangv, borngz se borngz. Borngz liuz siangx gengh hingh, benx nongc se maanc bun mienh nongc, maiv fungc zoux. Ninh ziouc zanc nyaa zuangx mienh yiem hlen mienh sung nzoih buoz, zanc nyaa ziangx gorngv ziangx, ndorm nzoih njiec dieh nzengc. Gorngv hoz hnoi borngz gau, gorngv pi nyaav nyei suei lorh naaic, baengh jaiv baengh liuc oc. Gorngv meih nyei suei lorh naaic, meih zuqc bun auv pi nyaav nongx. Naaiv hnangv naaic, zuqc hnangv naaic. Haih hnangv nor zoux mbuo doqc naanc mienh zuqc laengz hnangv naaic. Laengz hnangv naaic daaih liuz, domh nzoih sung nzoih buoz borngz oc. Bungx njiec mingh borngz, nquetv, nquetv nyei borngz lorh, borngz mingh borngz daaih, borngz dangh naaiv, borngz dangh naaiv zinh naaic, pi nyaav zangx daic mi'aqv. Pi nyaav zangx daic mingh ndau naaic, haaix nor zoux aqv nzunc hnoi. Ih hnoi ninh mbuox, Duqv kamv paa, meih nyanc daaih nzengc nzunc naaiv. Yie zangx daic mingh, meih nyanc daaih nzengc. Mbuo daaih nyanc, meih ganh nduqc dauh mienh nyanc daaih nzengc. Meih nyanc mv nzengc daaih zangx zuqc naaic, meih zuqc bun meih auv yie nongc aqv. Ninh hnamv nzengc haaix nor zoux niaa, yie haaix nor nyanc mv nzengc daaih zangx, nduqc laanh mienh haaix nyanc mv nzengc daaih zangx. Nzuonx nzuonx aqv. Nzuonx mingh naaic, mbuox naaic pi noic, yie mbuo gorngv heuc nyanc nzengc daaih zangx naaic. Gorngv nyanc mv nzengc, nyanc mv nzengc daaih zangx lorh, ninh zuqc bun auv ninh mbuo nongc aqv, bun ninh nongc aqv naaic. Pi noic gorngv mbuox ninh, Gorx, gorx aac, meih mv dungx nzauh heix. Yie tengx meih. Meih njang hnoi meih mingh naaic meih mv dungx dorh caeng mingh zouv oc. Meih jamv haaix ndongc dorh haaix ndongc mingh laam hnangv. Ninh ziouc nzuonx, ninh ziouc ei jienv ninh youz nyei waac. Ei jienv ninh youz nyei waac naaic, taux jiex domh jauv, gaeqv diuh, gaeqv norm mbiaangc ndongh daaih, dorh jienv mingh. Mingh taux jiex mingh, buov zieqc douz zorqv mbiaangc, zorqv mbiaangc ndongh, zorqv ndongh dapv jienv nzauc, buov jienv zorqv wuom jienv nyei, gaatv dauh zangx. Gaatv dauh zangx nyei orv dapv aqv. Gaatv dapv, gaatv dapv, gaatv dapv, dapv bieqc mbu'ziex wuov, dauh pi noic se dorh duqv naaiv 500 dauh mienv mingh tengx caux ninh nyanc. Ih hnoi ziouc gaatv dapv, gaatv dapv, dapv mbu'ziex mienv zorqv, dapv mbu'ziex mienv zorqv, dapv njiec haaix ndongh mienv zorqv mv buatc nyei oc, mienv mv buatc, dapv mbu'ziex. Gaatv dapv yietc dauh zangx, gaatv dapv nzengc, ndopv gaatv nzengc, mbungv wuotv dapv nzengc, maiv buangv lorqc nzunc naaiv, maiv buangv norm ndongh. Mienv zorqv nzengc aqv. Ih hnoi naaic, gorngv doz cuotv daaih gorngv ninh, doz cuotv daaih gorngv ninh nyanc, doz cuotv daaih zungv gaengh duqv nyanc, zinh naaic nzengc mi'aqv. Zuangx mienh mbiouh mbiouh mangc jienv ninh da'gengh ninh gengh nyanc, gengh nyanc nzengc aqv. Hnangv nor zoux aqv. Hnangv nor zoux aqv. Zuqc binc ninh nzuonx aqv. Nzuonx mingh liuz daaih, nzuonx mingh ziouc yiem jienv ndiev zuqc mingh, yiem i buo hnoi liuz, ga'laaic gorngv sung aqv, maiv nyuoqc. Nzuonx yiem ziex hnoi naaiv, liuz bun mienh daaih mbuox ninh, naaiv nzunc hnoi naaiv, maiv nyuoqc, hemx saaix nzangv hnangv. Saaix nzangv, dorh nzangv daaih caux nyei saaix. Mv nzunc hnoi naaiv heuc saaix nzangv, tengx ninh saaix nzangv. Ninh hnamv maaih nyungc nzangv saaix niaa, yie maaih nzangv maiv nyungc, dorh nyungc nzangv tengx meih saaix. Pi noic mbuox ninh, hnangv zinh ndaangc meih jiu hungh wuov ni, zinh ndaangc meih jiu hungh wuov, ninh laengz tengx meih ni, meih ziouc mangc gaax ninh tengx duqv meih mv duqv mborqc. Ninh ziouc, o, gengh jangx zuqc jiu hungh laengz tengx ninh nyei. Ninh ziouc njiec ndiev gan ndopv-kuv setv maengx heuc, heuc jiu hungh wuom suax, suax cuotv daaih. O, ih zanc naaiv yie maaih sic aqv. Pi nyaav gorngv heuc yie tengx ninh saaix nzangv. Gorngv saaix gau, ninh nyei suei lorh naaic baengc jaiv baengc liuz. Gorngv nyei suei lorh naaic zuqc bun auv ninh nongc. Gorngv bun daaih jiu hungh muangx, jiu hungh, o, mv benx nyungc lorqc. Jiu hungh meih naaic sin benx nzangv benx duqv mv duqv? Jiu hungh gorngv, o, benx duqv, benx duqv, mv benx nyungc, tengx duqv nyei. Gorngv liuz dang jiu hungh ziouc benx duqv diuh yietc baeqc yietc jaax nzangv, biux biux nzueic gau mv nangc hlo hnangv. Daaih ninh ziouc naaic hnoi ninh mbuo ziouc saaix nzangv oc, dorh jienv mingh ziouc ken ganh ndoqv bieqc oc. Bieqc taux jiex ninh, ninh mbuo saaix nzangv zaamc, dorh jienv taux naaic saaix nzangv zaamc. Hitv hnoi dorh nzoih ninh nyei baeng maanh dorh jienv ninh gong-mienh nzangc nzangc. Mienh gorngv sin hlen mienh ziex dauh zueiz zorng zueiz zengx mienh dorh jienv mingh oc. Mingh taux ndiev buangv nzengc ndiev nzangc zaamc saaix nzangv dorngx. Hitv hnoi dorh jienv taux wuov mingh, Gorqv-mbienx daaih mbiouh mbiouh, mbaix buoz mbaix zaux jatv ninh ov. Nzunc hnoi se mangc gaax maaih naaic nzangv, naaic hnoi saaix duqv biaav nyei hingh. Jatv naaic bun auv ninh longc aqv, mv dungx zaaix aqv. Saaix mv saaix daaih ndortv ziangx aqv. Zaaix mv saaix meih zuqc bun auv ninh longc. Saaix mv saaix daaih meih daaih mv hingh, mv haih hingh. Gorngv ziouc hnamv hnamv, saaix. Auv naaic mv zeiz hungh hec bun mienh longc. Saaix liuz mv hingh hnangv fungc zoux. Hitv hnoi zorqv nzoih, zorqv nzoih zorng-zengx ziex dauh sung nzoih buoz gorngv jiex. Hoz hnoi gorngv saaix gau meih piv nyaav suei lorh naaic, baengc jaiv baengc liuz oc, gorngv meih nyei suei lorh naaic, meih daaih zuqc bun auv ninh longc oc. Daaih hnangv naaic hnangv fungc zoux ni oc, daaih laengz hnangv naaic. Domh nzoih guaix oc. Piv nyaav nyei domh nzangv maaih 60 mienh. Maaih gorngv dorn doh naanc ninh ganh hnangv, ganh yiem qaqv nzangv. Piv nyaav mienh naaiv guaix jienv naaiv suaax, suaax diuh diuh nyei mingh oc. Maaih ninh naaiv nduqc dauh mienh naaiv ban nyei paa gan. Paa gan nyei zunc aqv loh, zunc zunc nyei taux ndiev ninh mbuo dingh mbiuv nyei dorngx wuov. Ninh mbuo mbiuv dingh nyei dorngx ndiev aqv. Yietv lamh taux naaic diuh jiex ndaangc mi'aqv. Taux ndiev mingh ninh daaih hingh aqv. Nor, piv nyaav, maiv suei, maiv laengz suei, aengx saaix nzunc. Saaix se saaix naaic, saaix se saaix nzunc naaiv fungc zoux aqv. Aengx faaux mingh, zanc nyaa liuz, gorngv nzoih zorng-zengx waac liuz, aengx mingh yietc nzunc aqv. Aengx suaax suaax nyei mingh, ninh daaih naaiv baav gan, baav gan zunc nyei mingh. Mingh taux ndiev, lamh lamh taux naaic ndiev naaic dingh, mbiuv dingh nyei dorngx naaic, diuh mingh ndaangc aqv, jiex ndaangc aqv. Maiv hingh zoux. Baav daaih, piv nyaav, maiv suei, aengx saaix nzunc. Nzunc hnoi, piv nyaav ninh ganh caux jienv bieqc aqv. Nzunc naaiv caux jienv bieqc mingh mangc gaax, zeiz naaiv ndongc naaic henv daaih mienh naaic. Ih hnoi jiu-hungh aqv, qiex jiez ni, camv nzunc jiu-hungh qiex jiez, liuz ziouc faaux mingh. Aengx zorqv nzoih zorng-zengx mienh daaih ninh guaix nyei cuotv ni, piv nyaav bung suaax, suaax nyei guaix nyei cuotv oc. Ih hnoi guaix jienv mingh ganh naaiv, dorn doh naanc naaiv ban jienv paa gan, paa gan naaiv zanc ninh nqa'haav mingh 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 ga'caan diuh yietv baengh bouc, yietv fengx ninh dueiv suaax daaih zinh naaic. Yietc nzangv mienh ziex ziepc mienh, 60 mienh liemh piv nyaav ndortv wuom daic nzengc oc. Nzunc hnoi maiv dauh loh. Piv nyaav yaac daic aqv. Piv nyaav daic nzengc maiv dauh. Haiv hnoi loh, zuangx mienh siou ga'naaiv nzuonx loh, siou baeng nzuonx nzengc loh, fungx ga'naaiv nzuonx nzengc loh. Dauh dorn doh naanc yaac maiv hnyouv gorngv aqv. Piv nyaav yaac daic aqv. Fungx jienv ninh nzangv nzuonx mingh bun jienv jiu-hungh daaih ziangx aqv. Nzuonx mingh hnamv njien-youh loh, nzunc naaiv daaih njien-youh haic nor yie cuotv mingh njien-youh yiem i ziex hnoi liuz, piv nyaav daic mi'aqv ndaangc liuz bun mienh daaih zorqv nda'naaiv ngaav nyei wuonh mingh longc mi'aqv. Liuz piv noic hiuv, piv noic gorngv, Gorx aac, meih henh douc gaengh jiex. Meih nyei henh douc naaic, yiem naaiv mingh maaih ziangh hoc meih henh douc naaic gauh hniev jiex dongh meih jiex daaih wuov. Nzuonx nqaang meih jiex daaih wuov, meih henh douc gauh hniev naaic. Hnangv nor gorngv mbuox nyei ninh, piv noic yaac hiuv duqv caeqv ninh zaangh ndui lorz buatc sapv mborqv daic aqv. Hnangv zoux, ninh bun wuov ndau wuov 12 ndaangh, 12 ndaangh janx heuc แมงป่อง nor. Hnangv ninh mbuo naaiv Janx-Taiv naaiv heuc แมงป่อง nor, huaav Janx-Lauv heuc แมงงอด. Mbuo mienh heuc 12 ndaangh. Bun 12 ndaangh daaih ngaatc daic mingh naaic, dorh jienv mingh longc ninh wuonh mbaeqv duqv longc aqv. 12 ndaangh ninh gorngv ninh duqv nyei, ninh taux bieqc ndiangx-ndopv, wuov ndiangx-ndopv gapv mingh oc, bieqc naaic mingh maiv dauh buatc aqv. Ninh zuov dauh auv mingh hlorpv ninh zaangh buov lorh naaic, ninh danx daic aqv. Ninh danx daic daaih jienv ninh wuonh mingh bun piv nyaav longc aqv. Naaiv daaih ninh bieqc ninh ndiangx-ndopv horpc mingh jienv naaic zuov jienv. Piv nyaav dauh piv noic yaac hiuv aqv. Piv noic mbuo, ninh mbuo ziangx nyaam, nyaam mingh njiec ndorm cin-maanc hlorpv zaangh. Ih ganh hlorpv, ninh ziouc tengx ndorm lungh njang, ninh ziouc zorqv zaangh, zorqv douz buov ziex hiaangx hiaangx, ninh ganh mingh mangc. Mangc buatc norm 12 ndaangh yiem naaic ndiangx-ndopv qangx gu'nyuoz ziouc hlorpv daaih yietv zoi daaih nzauc gu'nyuoz ziouc daic mi'aqv. Naaiv bun hnyouv daaih heuc yaac mv duqv. Maiv haaix nor zoux aqv, se bun wuov ndau wuov Norqc nqo daaih heuc hnangv. Norqc nqo daaih nzopc gu'nguaaic ndiangx-dueiv heuc aqv. Ninh nyei wuonh dorh jienv mingh aqv. Ninh ziouc hiuv duqv, pi noic hiuv duqv, pi noic zaengx hnaav. Zaengx hnaav sunx forng wuotv zorc ziangx hnaav zuov jienv. Norqc nqo ndaix daaih, ndaetv ndaetv nzopc njiec gu'nguaaic ndiangx-nquaah. Mv gaengh duqv heuc, ninh ziouc naaic ndaangc hnangv yietc nzitv ndortv daaih, zorqv zoux sen daaih bun ninh nyaam, ninh gorx caux jienv ninh nyanc. Zoux liuz sumv mi'aqv, maiv hnyouv aqv. Liuz naaic pi-nyaav mbuo daav zeiz, maiv hnyouv lungh ndiev naaiv, mbopv saeng hnangv. Mbopv saeng aqv, ndaix gan gu'nguaaic lungh jiex, ga'dorngv heuc, heuc ninh wuonh gan jienv mi'aqv. Duqv nongc aqv. Gengh bun mbopv-saeng daaih ni nzunc aqv. Bun mbopv-saeng daaih gan ni, gu'nguaaic ndaamv-lungh jiex heuc ga'dorngv, ga'dorngv, ga'dorngv heuc gu'nguaaic ndaamv-lungh jiex oc. Gengh naaic dauh naang ngaav gengh ziouc meih nyei lorqc. Meih ninh wuonh gengh mingh oc, dorh jienv naang ngaav wuonh mingh oc, mbopv-saeng aqv. Hitv hnoi meih mingh hnangv nor zoux loh. Hitv hnoi pi noic zorqv ninh nyaam nyei sin-sei an nongx ninh mbuox ninh gorx, mangc nongx ninh nyaam sin-sei, cin-maanc mv dungx jiuv duqv waaic. Ninh mingh zunc mangc gaax dauh mbopv-saeng. Ninh ziouc ndaix mingh zunc aqv loh. Zunc yiem ndaangc yiemh gen, zunc taux ndaangc nyei, baac se buatc mbiouh mbiouh, buatc mbopv-saeng dorh duqv naang ngaav taux bun jienv pi-nyaav, ninh mbuo zoux cing-jaa nor, gengh se mbiouh mbiouh nzaetc nzaetc nyei wuov zoux. Buatc mbopv-saeng dorh duqv siang-mienh taux nor a'hneiv aqv. Doz diuv daaih gunx naaic dauh mbopv-saeng nyei wuov zoux. Ninh ziouc bieqc mingh caux jienv deix zoux aqv. Caux jienv deix zoux ziouc dorh diuv daaih doz gunx, ninh ganh gauh gunx aqv lorqc, gauh doz camv deix gunx dauh mbopv-saeng. Doz gunx, doz gunx ganh mbopv-saeng aqv. Diuv nquin mingh yopv yopv mv haih dongz aqv lorqc nzunc naaic. Ninh ziouc mangc mangc maiv mienh, mienh saa deix, nyopv jienv ndau mbopv-saeng, hnengx nyei mbopv-saeng, ndaix cuotv biangh ngor deix, nzuonx oc, gan gu'nguaaic ndaamv-lungh hnangv, ndaix jienv nzuonx loh, nzuonx gau taux ndiev. Domh gemh lomc, ndaangh gemh lomc, yietc ndiev ndaangh lomc, paaix ndaangh gaeqv ndaangh paaix zieqv ndaangh lorqc, dapv jienv mbopv-saeng. Mbopv-saeng aqv, nzang daaih oc, bieqc yiem ndaangh longh gu'nyuoz lorqc. Hitv hnoi aqv, dorh jienv nzuonx naaiv ni. Dorh jienv nzuonx taux biauv daaih liuz aqv, mingh camv hnoi aqv, taux biauv daaih mbuox ninh gorx, mv dungx jiuv. An jienv naaiv yie nyanc daaih hnaangx ninh ganh zoux. Zorqv donx juov, ninh ziouc nyanc hnaangx. Nyanc baac hnaangx ziouc zorqv douz buov zieqc daaih, zorqv wuom buov jienv, mbuox norm mbopv-saeng. Naaiv nzunc hnoi ninh mbuo hlengv mbopv-saeng nyanc aqv. Mbopv-saeng daaih njuov lungh qanv deix nyei nauc, nor tov lungh tov ndau, tov dauh pi noic nor, mv dungx daix ninh, mv oix daic. Mbuox ninh gorngv, meih daaih naaiv naaic, meih mv oix daic, meih heuc taux duqv nyei nyaam nangh daaih, yie zeiz bungx meih aqv. Gorngv meih heuc nyei nyaam nangh nor, yie daaih hnangv meih nyanc aqv. O, mv benx hnyouv, benx hnyouv, heuc duqv nangh nyei. Ziouc heuc mbopv-saeng naaic se heuc duqv mienh nangh nyei. Ninh ziouc gengh heuc, ga'ndorqv ga'ndorqv, ga'ndorqv ga'ndorqv heuc i buo sing aqv. Dauh naang ngaav gengh nzang daaih, gengh nzang daaih, nzang daaih gengh nongx aqv, nongx aqv. Hitv hnoi, pi noic ziouc naaic gaax ninh, hnangv meih naaic mbietc naaic, heuc mienh daic, heuc mienh nangh hnangv nor. Ninh ziouc mbuox ninh nyei pi noic, ni, naaiv heuc mienh daic dongh maeng diuh ni, heuc mienh nangh dongh siqv diuh ni. Naaic gorngv bun ninh mangc, ninh ziouc zorqv njiuv nanv jienv mbuox mbopv-saeng, meih ndaeh, meih hlaex dongh wuov maeng diuh se daaih mangc gaax, naaiv norm hlaex ndaauv se daaih mangc gaax. Ninh ziouc hlaex cuotv ga'nyiec zic longx daaih bun ninh mangc, ziouc baeng njiuv setv japv guangc nyei oc. Japv guangc liuz aqv, ih zanc naaic mbopv-saeng heuc mienh, heuc mienh mv daic aqv. Mbopv-saeng naaic ziouc bungx mbopv-saeng aqv, zorqv mbopv-saeng bungx aqv. Ninh zorqv mbopv-saeng bungx mingh ih hnoi aqv. O, nongx aqv, yiem biauv taux daaih duqv njien-youh aqv, naaiv mingh aqv. O, mangc ninh nyaam naaic maiv hnangv loz wuov. Ba'laqc lauh camv hnoi cingx daaih ninh mba'nziu waaic aqv. Mba'nziu naaic mv haih hnangv loz aqv. Mv duqv ninh zorqv ninh nyei juv mba'nziu paaix daaih, zorqv mba'nziu, juv mba'nziu tengx nyaam tiuv, tiuv benx ninh nyaam mba'nziu, longc juv mba'nziu tiuv, tiuv benx ninh wuov mienh nyei mba'nziu. Cingx daaih nongx nzengc daaih, daaih kuh yiem daaih ninh. Zanc naaiv mbuo ih hnoi daaih yietc seix mienh kuh yiem kuh nyanc aqv. Liuz ninh mbuox ninh nyaam mbuo, aav, ninh yaac haih yiem duqv naaiv. Ninh mienv yaac caux mbuo yangh mienh yiem mv duqv, mbuo yangh mienh cingx yiem mv duqv. Yie tengx mbuo yietc seix mienh ndongc naaiv liuz mbuo yaac duqv njien-youh aqv. Ninh yaac nzuonx aqv. Naaiv gorngv mbuox ninh gorx mbuo ninh yaac nzuonx. Ih zanc mbuo mienh daaih gorngv wuov nyei m'sieqv dorn mba'nziu naaic, juh mba'nziu naaic naaic, dongh diuh gouv nor. Weic haaix diuc oix zuqc gorngv m'sieqv dorn nyei mba'nziu, juh mba'nziu, laaix dongh diuh gouv gorngv daaih, laaix se ผีน้อย tiuv daaih. Daaih liuz loz-hnoi, ninh gorngv naaiv loz-hnoi nor, m'sieqv dorn nyei mba'nziu naaic, m'sieqv dorn nyei hnyouv naaic gauh ngaengc gauh wuonv, gorngv hnyouv gauh lamh longc. Hoz nqaang daaih naaiv lorh naaic, yiem ผีน้อย tiuv liuz m'sieqv dorn mba'nziu naaic, m'sieqv dorn naaic ninh hnyouv mv nangc wuonv aqv, hnyouv mau, gorngv hnyouv hnyouv mv dingc. Ih zanc mv duqv zoux jien, jangc dorn zoux jien hnangv naaic. Aengx mbuo hnamv mangc gaax se zien mv zien diuh gouv naaiv. M'sieqv dorn daaih hnamv gaax mbuo nyei hnyouv naaic gengh maaih cuotv naaiv, gengh gauh mau deix fai ninh gorngv, m'sieqv dorn naaic gorngv mbuo oix hnyouv gengh oix, gorngv youx gengh youx ninh gorngv. Beiv taux mbuo m'jangc dorn nor, mbuo ziex dauh houh saeng loz-hnoi mbuo paanc jiex daaih naaic, maaih jiex haiz jiex naaiv mv haiz jiex. Da'faanh sieqv naaic mbuo oix, mingh mbuo mingh nziaauc ninh oix mbuo gengh hnamv. Daaih ninh youx za'gengh youx hnangv nor, hnamv siepv youx siepv naaic ninh gorngv, se laaix juv mba'nziu naaic. Hnangv nor oc, diuh gouv se gorngv nzengc mbuo naaiv liuz oc. Mienh camv muangx gaax doix mbuo fai mv doix oc, doix se domh nzoih. Doix mv doix yaac domh nzoih zuqc muangx haaix nziaauc oc. Naaiv oc, domh nzoih baengh orn nyei oc.